Mae fe'n fraint i gael yng nghydnabod fel cymrawd Anrhydedd. O'n i ddim yn gweld e'n dod, o'n i ddim yn disgwyl y peth. Ges i 4 mlynedd arbennig yn Graddio yn studio yn y prifysgol. Felly mae hwn, mae fe'n fraint. Fi jyst ffili dod dros y peth. Y cyngor byddwn ni'n rhoi i'r flwyddyn sy'n newydd roddio. O'n i mewn gyda lot o fyfyrwyr y dyniaethau. Myfyrwyr Cymraeg a hanes ag ati. A mae fe'n iawn, fel o'n i, o beth o'n i. A mae fe'n iawn fi'n credu i ddim gwybod beth chi'n mynd i wneud nesaf. Achos nes i roddio, sy'n mlaen i wneud yma. A wedyn o'n i'n 22, 23. A oedd rhyw syniad dy fi, anghefn yn feddwl i bod fi moyn mynd mlaen i wneud rhywbeth gyda comedi, ond o'n i byth di cwrdd ag unrhyw un oedd yn wneud comedi, o'n i byth di cwrdd ag unrhyw un oedd yn gweithio yn y byd comedi. Oedd dim syniad i fi siwt i wneud comedi. Felly nes i paro i fyw yn Graddio, o'n i'n gweithio fel temp, o'n i'n gweithio mewn tafarndau a mewn caffes, jyst yn aros i rhywbeth troi lan, really. Ac ar y pryd, yn ddegeiniau cynnar, o'n i'n teimlo'n hen, ond nawr fel rhywun sy'n 42, fi'n sylwi pa mor ifanc o'n i ar y pryd, ac actually oedd gyd o'n amser yn y byd i fi, ond oedd ddim yn teimlo fel na ar y pryd. Ond mae fe'n wir. A tyn ni'n dwlu mynd nôl i siarad gyda'n hunan yn 22, 23 mlwydd oed, a gweud mae'n iawn, ti'n mynd i ffindo'r y ffordd. Falle fydd yn Cymru bach yn hirach na pawb arall. Achos oedd rai o ffrindiau fi, wnaethon nhw'n syth mewn i yrfaodd, o'n nhw'n rili mwynhau, o'n nhw'n llwyddiannus dros ben, ond nes i aros a cymryd yn amser ty bach mwy, a mae hwnna'n iawn. A fi'n rili uniaethu gyda'r bobl yna. Wel, ti'n mynd atgofion melys i dy fi o fewn Graddio. Werig fel myfyriwr, nes i ffrindiau, a fi dal yn ffrindiau gyda pobl nes i gwrdd o bron i chwarter canrif yn ôl, sy'n frywachus o frawddeg i weid. Ond nes i gwrdd o bobl yn ystod wythnos y glas yn 1999. A fi dal yn ffrindiau gyda'r bobl yma, ffrindiau mos. A fi'n rili gallu diolch i'r brifysgol am y profiad yna, achos dyna'r peth pwysica fi'n creu dath mas o'r holl beth. Do, nes i wneud lot. Dechreuais i fy stand-up, o'n i'n 24, a oedd y gigs cyntaf i gyd yn Graddio, nes i gigs yn Chapter, a nes i gigs mewn tafon o'r Yellow Kangaroo yn y Rhaff. Sy'n ôl fi credu, nath newid enw ar un adeg. O'n i'n neud gigs yn O'Neill's, Bales fel Elevens, beth o Dempsey's, o'n i'n neud gigs mna hefyd. So oedd y gigs cynnar, Graddio o'n y gyd, Graddio a Briste. Ond so dyma le dysges i'n rhefft. Wel, oedd cerddoriaeth yn chwarae rhan enfawr yn fywyd i fel myfyriwr. Mae fe dal yn, ond welis i gymaint o gigs byth gofiadwy pryd o'n i'n studio yma. Welis i'r Strokes yn clwbi fyr bach, welis i Grandmaster Flash, Africa Barbata, welis i Oasis, Blur, Pulp, y Manics, y Superfree Animals, y Gorkies. Oedd yn oes air, rili, yn edrych nôl. Mae'n astudiaethau, fi dal yn darllen llyfrau nes i ddarllen am tro cyntaf 20 mlynedd nôl. Llyfrau nes i ddarllen am y tro cyntaf fel myfyriwr. A mae fe wedi dylanwadu yn waith, achos o'n i wrth y modd yn studio be studies i, hanes a gradediaeth. So fi'n trial dod o fe mewn, achos dyna'n prif ddiddordeb, really. Ac oedd darlithwyr arbennig dy fi. Professor Bill Jones yn enwedig yn yr adran hanes, a Pete Dory yn yr adran gradediaeth. O'n nhw'n gewri. Wel, y peth yw, mae Caerdydd, os ych chi'n siarad Cymraeg ac yn dod o ryw ran arall o Gymru, mae Caerdydd yn le arbennig i astudio, achos mae gymaint o Gymraeg yma, mae gymaint o fyfyrwyr Cymreig. Felly, os ych chi moyn studio trwy gyfrwng y Gymraeg, mae Caerdydd yn lle gwych i wneud hwnna. Ond i bobl falle o drama, neu o Loegr, o'r Alban, a dyn nhw byth di profi'r iaith Gymraeg o'r blaen, wel, mae hwnna'n le arbennig hefyd, achos mae dwyieithrwydd yn bob man. So, fi jyst yn gofyn, os ych chi'n dysgu ambell i frawddeg, byddwn ni'n hapus.